Tere hommikust, poisid ja tüdrukud! On reede. Martti just postitas uue video, mis me tegime kõik koos. Ma pole seda ise veel näinud. Aga võtta, hapsti logime sisse. What up, YouTube! Igastahes, siin on siis Nele, Kaspar, Martti ja Evert. Strippari teisena. Kes? Vaadake kui punased lupused on. Mitte midagi, see on nõrv. Kes neist Eesti esi stripparitest? Kui te tahate rohkem näha seda videot, siis minge vaadake ise. See on teil päris pull video. Mille, mulle reid meeldib. Aga jah, ma jätan selle video linki siia selle video alla. Ma olen natuke haigega praegu. Mingi räägin oont. Vaadake, kui sassis kõik on. Laud on ka mingi mega sassis. Üldse tuba on nagu, ma ei tea, mis seal laud. Kõik riided asjad laiali. Oi, mee. Aga lisaks natuke valgust siia tuppa. Asa rääks! Sae pekkine! Mida? Mingi kuriti Zoom TV auto tuli. Aga nagu ütlesin, pole midagi sõntse, ega ma lähen viskan midagi ampalle. Aga te võite kaas tulla. Vaatan siit. Jee, Tyler. Aga jah, selles peaks ma olema kus üks piisama. Võtsin selle samale päevale, kui me tegime seda videot. Et pärast seda kõike tuli Franka sinna. Siis sai küll pulli tehtud ja kõik. Mängis gitarri ka, jah. Ma filmisin ka teda natuke. Ma võin teile videoklippe ka näidata nüüd. Oh, I wanna hold you tight. You're my sunshine in the rain. The light upon my dark dreams. Oh, I love your head in the rain, wet kisses on the bracelet that I made. Your eyes so beautiful, like the sunshine of a day. Päris juba ilm on. Eks ma tänaseks lõpetan siis? Eks varsti tuleb uus video. Tavaikih. Juh.